Oke, kita lanjut ke nomor 32, setir mobil ke rambu-rambu. Rambu-rambunya yang ini kan. Terus ini mobilnya gimana cara majuin? Nggak bisa. Oh, ini batu atau apa sih? Ini nggak bisa dipindahin, guys. Ini gimana caranya? Dipindahin. Oh, hurufnya bisa gerak. Diginiin. Enggak. Oh, dilelehin. Oh, itu tadi S. Oke.